Ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar uore en ekkán zomana ai foóñsibái, ze zomanar máze fura duniyair kafer ól beggún mili ek decór kafere ar ek decór kaferoré dawot dibo. Musolman ólore zulum goríbolla, musolman ólore dase nizzaton goríbolla, musolman dec ólore hári loibolla, fura duniyair kafer óle mili ezzone ar ezzonore engorí dawot dibo ya. Zeilla niki mela goríbar cómot de hána redi gorí, dosta hána bisai, ekzone ar ezzonore hána háibolla dawot de. Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, eilla fura duniyair kafer ól mili musolman ólore maribolla, musolman ólore zulum goríbolla, musolmanor maiyafuaindóre rep goríbolla, hánar dawot defan gorí gorí ek decór kafer óle ek kafere ar ek kafer ólore tuáñra hána redi gorí baade, zeilla niki hána háibolla dawot do. Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, eilla gorí kafer óle mili musolmanore zulum goríbolla dawot dibo ya. Yá eilla ónne naki noózze? Bormar máze ze Mog bagi hoór, un ki Bormar naki fura Mog decór bekkún asé? Ke hoó ze? Bangladecór Mog asé, Bárotor Mog asé, Nepalor Mog asé, Thailenor Mog asé, asé né nái ze? Duwá uggúa fiça dile mottor 2500 goittó né? BDR dóille mottor hoçiyar fusár loile hoóde Rangamatir. Tóile mar muhútaram buzurgua dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, ó musolmanor jomaat ól, eilla fura duniyair kafer ól bekkún mili tuáñra musolmanore zulum goríbolla kafer ól bekkún ettefak ói zaiboi, ettefak ói zaiboi. Sáhabi óle hoódde, ya Rosulallah, e thaimor máze musolman no táibo niki? Allar nobi formade, ó mor sáhabi ól, e thaimor máze yá asó dé, yáttun bare musolman beci táibo ya, beci táibo ya. Allar Rosule hoódde thaimor máze zedún musolman accíl, Allar Rosule formade, ó mor sáhabi ól, ze thaimor máze kafer óle mili musolmanore zulum goríbolla ettefak óibo ya, e thaimor máze yá asó dé yáttun bare hoóggun musolman beci óibo. En hoiyára sáhabi ól taajub ói giyói. Kiyá? Sáhabi hoóde une 313 zone 1000-orttú zitte dé sáhabi. Fottí uggúa zuddór máze sáhabi hom accíl, kafer beci accíl, mogor bekkúnor máze hon zitte? Sáhabi musolman zitte. Allar nobittú fusár lodde, ya Rosulallah, e thaimor máze musolman beci tónor baade yó musolman nizzatonot kiyólla táibo, zulum kiyólla háibo? Allar nobi formade, ó mor ummotor jomaat ól, e thaimor máze beci musolman tónor baade yó musolman dólla halor máze sáta bañza goi dé. Añárar decór máze baric óile uottú dólaile kintu ki hodún bañi aiyé? Sáta suta bañi no aiyé né? Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, e thaimor máze házar házar musolman tónor baade yó musolman de asé dólla halor fena bañza fán bañi bañi zaibo ya. Sáhabi ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, haron ki?" Allar nobiye diyan haron boyan goijjé. Ek nomboror mazé formadde, "Ó mor sáhabi ókkol, e thaimor mazé manúic ókkolottún hubbud duniya, duniyair muhábbot bari zaiboi, wa karahiyatul maut, moutor dhor goli zaiboi, duniyair lub lalsi bari zaiboi, moutor dhor goli zaiboi, moitto no saibo." Zar harone e thaimor mazé manúic ókkole jihador dhoilla amol ítara dase cúri dibo de, ítarar dilor mazé zettór mazé moutor dhor goli zaiboi, e thaimor mazé zettór mazé duniyair lalos bari zaiboi. Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, e thaimor mazé kuthi kuthi musolman tonor baade yó kafer ókkole musolmanore zulum goitté no báfibo." Tóile mor muhútaram buzurg dustó, aijja añára sai, Mongdu Busidongor mazé añára musolman beci accílam né náki kafer beci accíl? Musolman beci tákonor baade yó añárare zulum ekka ekka gorí faijjé né beci faijjé? Kiyá? Ítara zane de únore maille ar zone sai táke de, fotibad no goré. En buijjé de etolla zulum goijjé de. En no ze? Tóile etolla mor muhútaram buzurg dustó, ehón añárattún cómoi aiccé de ettefak ónor. Allah Robbul Alomine añára beggúnore ettefak óibolla toufik dan goruk. Amin. Toi añáre mouzu diyé de e mahfilor komitir fokkottún fordar somporke. Forda hoilé maiyafua ókkole buzé de añárare Islam dormo zulum gorédde. Kissú bái endiyó buzé. Forda mani maiyafuaindóre zulum gorón, nauzubillah. Islam dormoye maiyafuaindóre zulumottú basaiyé de né náki zulum gorédde? Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyait aibár age fura duniyai agagura zulumor mazé dhuippá accíl. Eçe hás gorí maiyafuain beci zulumor mazé accíl. Maiyafuaindóre keén zulum goittó? Ek nombor, maiyafuaindóre de asé ziyata gari félaitó mabafe. Baitullar dhákottún Cáre Ibrahim hoiyóre uggúa bóle rut asé, zaráre Allah Robbul Alomin e Baitullah Córif zaibolla toufik diyé, sommani manúic zun asó, unore ekká cámne zaga diyó onora. No buzó ze? Ziín mahfilor komiti ól asón, zará sommani manúic, izzotola manúic, itaráre meérbani onora cámne zaga diban. Kiyá? Zar zagar mazé taré diya foribó. Onora ar gúniyan maáin no goríba de, incállah farim de no ze? Allah beggúnore toufik dan goruk. E Cáre Ibrahim hoódde zaga yíanor dháke bóle uggúa hoborostán asé. Hoborostán íbar mazé zinda maiyafuain ókkole dofon goijjíl de, nauzubillahi min zalik. Hon thaimot? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyait aibár age nizor mabafe maiyafua óiye de yíanolla maiyafua ólore ziyata gari félaitó de. E ziyata gaijjíl de ekkán zaga yían, Cáre Ibrahim hoódde zaga yíanor dháke asé hoborostán. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aiyonor fore duniyair mazé ziyata maiyafuain gara yían bondo gorí félaiye. Tóile maiyafuaindóre zulumottú basaiyé de náki zulum goijjé de? Keén hoó ze? Ek nombor yían. Dui nomboror mazé aiyami jehalotor mazé maiyafua ólore nizor mabafor hók no dito. Óurot di félaiyé dóile, Maiyafuainde boro sombotti no faito. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ai. Allah pake formadde, "وله مثل حظ الأنثيين." Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre hók no di zulum goitté dintún, Allah Rabbul Alamin Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathai maiyafua ólor hók no di de diye, e zulum gorattún basai loiye, subhanallah. Duwá maiyafuainde bóle uggúa morotfuar borabor hók faibo. Uggúa morotfuainde zedin fa, báiye zodi 100 tiañ faile, dui bóine ho tiañ faibo de? Tóile Allah Rabbul Alamine no dito dintún Islam dormo fathai Allah Rabbul Alamine Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyair máze fathaiyóre maiyafuaindóre zulum goréddettún basai loiyé né náki no loiyé? Tóile añára zara buzír, Islam dormoye maiyafuaindóre zulum gorédde hotá yián ki golti náki hañsá asé? Golti. Allah Rabbul Alamine añára maiyafua ólore buzíballa toufik dan gorouk. Allah Rabbul Alamine maiyafua zati banaiyé de Allah, morotfua zati banaiyé de hone ze? Allah. Ham asé de dui kisim, hodin bairor ham ar hodin bútoror ham. Bairor ham zin asé ín bicí kothin, bútoror ham zin asé ín ekká ki ze? Fatol. Allah Rabbul Alamin maiyafua morotfua banaiyé de eçé, cóktiwala, bolwala ki maiyafuaindóre banaiyé, náki morotfuaindóre banaiyé ze? Allah pake formadde, "الرجال قوامون على النساء." Allah Rabbul Alamine formadde, añí maiyafuaindór uottún morotfuaindóre lidar banaiyí. Allah morotfuaindóre ki banaiyé bóle ze? Lidar banaiyé, sordar banaiyé. Allah Rabbul Alamin banonor etebare yó morotfuaindóre cókticali banaiyé de tolla. Baror ham hodin kothin de tolla. Allah pake formadde, "فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض." Ó morotfuaindór jomaat ól, tuáñra nomás céc gorónor baade góror máze boi no táikko, zominor máze neeli zogói, rizuk óre tuaibólla, tiañ foicá hamaibólla, subhanallah. Tóile baror ham hodin kothin né náki norom? Kothin de tolla. Allah pake ziín kothin ham asé ín, cóktir etebare zattú cókti beci, ítarare diye hamaibólla Allah hondoráre hoiyé, morotfuaindóre hoiyé. Tóile maiyafuaindór ham ki? Allah pake formadde, "وقرن في بيوتكن." Ó maiyafuaindór jomaat ól, Allah formadde, tuáñra górot táiba, górot táiba. Forda. Nomás zeilla foros, ruza zeilla foros, musolmanor maiyafuaindór uore forda yó ki ze? Foros. Forda aró, "ولا يبدين زينتهن." Allah pake formadde, forda hoóde honó uggúa begena maiyafua, begena maiyafuar gar cúndor, begena morotfuaindór nozoror máze noforede, éilla gorí solor nam forda. Forda aró hoóde ze? Forda hoóde honó uggúa begena maiyafuar gar cúndor, begena morotfuaye nodeké de, éilla gorí solonor nam ki ze? Forda. Fordar dui kisim. Ek kisimma forda óilde góror bútoror forda, ar ek kisimma forda óilde góror bairor forda. Góror bútoror forda loi góror bairor forda loi ekká becóm, ekkána ekkána. Góror bútoror forda ki? Allah Rabbul Alamine formadde, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا، يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Allah Rabbul Alamine imandar maiyafua morotfuare dhak di hoódde, ó iman ainnó de manúic ól, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Tuáñra ekzone ar ekzonor góror máze ejazot sára no góillo. Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, sañto bóinor góror máze sañto bái ejazot sára no gólis, futo bóinor góror máze futo bái ejazot sára no gólis, talto bóinor góror máze talto bái ejazot sára no gólis, babir góror máze diyor ejazot sára no gólis. Tóile góror bútoror forda óilde burha gat di tákon no. Góror bútoror forda óilde, góror bútore honóggua begana morotfua éilla góror máze ejazot sára no aiyón, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Góror bútoror forda ki ze? Góror máze eén uggúa morotfua aitó no don. Ze morotfua maiyafuar begana aiyér de óile góror máze ki loi góla foribó? Ejazot loi góla foribó. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jomaat ól, honó uggúa maiyafualla e hotár ejazot nai de, nizor cámi zodi górot asé de óile, maiyafua íba nofóla ruza rakónnan ejazot nai, jayez nai. Honó uggúa maiyafuattú zodi nizor cámi górot asé, maiyafuattú zodi nofóla ruza rakáito mone hoódde óile, Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñr cámi zodi góror máze asé de óile, ek nomboror máze ruza zodi rakáito mone hoó, tuáñr cámittún ejazot loó foribó. Ki ruza asé? Nofóla ruza. Foros ruza rakíbolla cámittú ejazot loó foribó né? No foribó ze. Nizor cámi zodi górot asé de óile, maiyafuattú nofóla ruza zodi rakáito mone hoódde óile, hattú ejazot loó foribó? Cámittú ejazot loó foribó. Cámi zodi ejazot no dedde óile, maiyafuattú ruza no raká foribó. Cámi ejazot no donor baade yó maiyafua zodi ruza raikké de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, éilla ruza loi Allare razi gorí no faribi, bolke Allah Rabbul Alamin tolloi naraz ói zaiboi. Allar nobi formadde yar baade, ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. Ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñr góror máze eén uggúa morotfua aitó no diba, ze morotfua góror máze aile tuáñr cámi naraz ó, tuáñr cámi ocánti ó, tuáñr cámi fosón no goré, éilla honó uggúa morotfuare Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, góror máze aitó no diba, aitó no diba. Tóile góror bútor forda óilde honó uggúa begana maiyafua góror máze ejazot sára dhúki no faron, yián óilde góror bútoror ki ze? Forda. Ze góror máze sañto bái sañto bóinor górot góilde, hálato bái hálato bóinor górot góilde, éilla mouto bóinor góror máze mouto bái góilde zodi farmicon no ladde óile, openli zodi góli faredde óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, gór yiánor bútore forda nai, gór yiánottún forda uçí giyé goi. Gór yiánottún ki uçí giyé ze? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, forda maáni óilde honó uggúa begana maiyafuar gar cúndor honó uggúa morotfuaye no dekén fán solonor nam ki ze? Forda. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الناظر والمنظور إليه. Ó morotfuaindór uore Húdar laánot, ze morotfuainde begena maiyafuar uzu hóraf nozore sa, Kun nozore zodi saádde óile, Allar nobir pak zubane formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, eilla bóle morotfuain únore Hudar laanot." Ze morotfuainde begena maiyafuaindor uzu hóraf nozore saá, ku nozore saá, Allar nobir pak zubane formadde, eilla morotfuain únor uore haró laanot ze? Nomate, haró laanot? Allar zodi laanot óiye de óile, duniyair honó kunat zaiyóre cánti faibo né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "إياك والمعصية، فإن بالمعصية حل سخط الله عز وجل." Ó musulmanor jomaat ól, tuáñra háramottún baso, gunáttún baso, Allar naformanittú baso. Allar naformani zodi goródde óile, Allah bóle manúic ún loi naras ói zagói. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, begena maiyafuaindor uzu sailé haró laanot? Allar zodi laanot ódde óile, Allah naras ói zailói, Allah Robbul Alamin ei guná yiánor sáza bóle duniyair mazé di nodite moot nogoríbo. Subhanallah. Cúde morotfuaindor uore laanot no. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, والمنظور إليه, ze maiyafuar uzu saiyé, maiyafuar íbar yó Hudar laanot. Hoóde huzur, maiyafua íbar uore Hudar laanot óito, íbar ki duc? Muhaddisine keram óle formadde, maiyafua íbar duc óilde, íba beforda solonor zoriya, íbar uzu morotfuainde saái faijjé dé. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tui beforda solonor zoriya, tor uzu de asé hóraf nozor di faijjé dé tolla. Allar nobi formadde, ó beforda soloiya maiyafuain ól, tor uore yó Hudar laanot, nauzubillah. Tóile maiyafuaindor uzu sai sai sugór guná gorédde, ítar uore har laanot? Allar laanot. Ze maiyafuaye eilla morotfuainde deké fán gorí gorí sole, eilla morotfuainde guná gorí fare fán cuzuk gorí de. Allar nobir pak zubane formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñrar uore yó Hudar laanot, nauzubillah. Eilla maiyafuain únore ki ze? Tóile ek nombor forda óilde maiyafuain hoçé tákon? Górot táka, yián ek nombor forda. Górot táile óibo né? Góror bútore begena morotfuain góla rakíle yián forda óibo né náki zenar goríbo de? Zenar goríbo de. Tolla mor muhútaram buzurgú dustó, góror bútore forda óilde honóggua begena morotfuare góror bútore ejazot sára dhukíte nodon, yián óilde ek nombor góror bútoror forda. Mor muhútaram buzurgú dustó, dui nombor forda, Allah Robbul Alamin formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra górottún aiyame jehalotor maiyafuaindor dhoilla górottún bair noóiba. Tóile góror bútore táka yián ek nombor forda. Górottú neelibar somot de córiyotor kanun mozin neela, yián óilde dui nombor forda. Subhanallah. Tóile Rosule ba Allah pake formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra neeli faribá, mogor aiyame jehalotor maiyafuaindor dhoilla gorí noneilló. Tofsiror kitabor mazé lekídde, aiyame jehalotor mazé maiyafuain hondilla neelito de. Baz mufassirin hozorot ókkole lekídde, intu ekkán bóle ikká dhulai dito ya, eçá hottú asílaiya, eçá hottú ki ze? Asílaiya, eçá hottú ekkán dito, hoor eçá hottú ekkán dito. Mogor dunú said ki táito? Kúla táito. Eilla gorí ulengar obostát sázi fazi óre neelito. Allah Robbul Alamine formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, górottú bair ói faribá, mogor aiyame jehalotor maiyafuaindor dhoilla ulengar obostát sázi fori bair noóiba, bair noóiba. Tóile maiyafuaindóre cúde górot táito hoódde né, náki neelibálla ki diyé? Ejazot diyé né node? Mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "كل عين زانية." Hóde hár ó suk, hóde zená goróiya suk. Ze suk loiyóre no saitó hoiyé dé maiyafuaindór ikká zudi cáhawator nozore saiyé dé óile, hóram nozore saiyé dé óile, Allar nobir pak zubane formadde, ó musolmanor juwanol, éilla bóle sukunor uore Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor máze sailé Allah bóle zená goróiyar hátarot tulibo. Hár hátarot tulibo ze? Allar nobi formadde yar bade, وإن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا. Ó maiyafuaindór jomaat ól, ze maiyafua górottún bair óibar cómot zudi sañzi fori zudi bair ói dé óile, eén uggúa mojlisor máze giyé, ze mojlisor máze begana morotfuain asé, Allar nobir pak zubane formadde, كذا وكذا. Eéngorí daháiye ze, hóde ílla ílla ya. Sáhabi ókkole hóde, ya Rosulallah, añára kaza wa kaza mani no buzí. Allar nobi formadde, ó mor sáhabi ókkol, ze maiyafua górottún bair óibar cómot sañzi fori zudi bair óiye dé óile, kúcbu acbu lagai zudi bair óiye dé óile, فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا. Íba bair óibar cómot máze begana morotfuain asé dé éilla mojlisor máze giyé, يوجد ريحها. Ze maiyafua gaar máze kúcbu diyé dé, gran diyé dé, iín zodi oinno morotfuaindór nakot baijjé dé óile, begana furucfuainde maiyafua kúcbu lagai dé iín zodi, maiyafuar kúcbu zodi begana morotfuainde faiyé dé óile, Allar nobir pak zubane formadde, يعني زانية. Háilla bínna kiyamotor maçor máze Allar Rosule formadde, éilla maiyafuain unore zená goróiyar hátarot tulibo, نعوذ بالله من ذلك. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, maiyafua zudi dindar óiye dé óile, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Allah pake duniya yián banaiyé dé añárar faidalla. Asman banaiyé dé añárar faidalla, zomin banaiyé dé añárar faidalla, rait banaiyé dé añárar faidalla, faní banaiyé dé añárar faidalla, mas banaiyé dé añárar faidalla. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, eçé bútore sobse boro faida ki ói fare né? المرأة الصالحة. Uggúa nekkar maiyafua bóle duniyar máze zeto sombotti asé, eçé bútore sobse dami sombotti óilde, dami faidar jinis óilde uggúa nekkar maiyafua. Subhanallah. Ki maiyafua ze? Nekkar maiyafua. Mor muhútaram buzurg dustó, hóde huzur, nekkar maiyafua añára keéngorí siniyum? Hádis córifor máze, mor muhútaram buzurg dustó, nekkar maiyafuaindór gun boyan gorér. عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir pak zubane formadde, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Uggúa imandarolla sobse boro doulot óilde tokuwa. Ki ze? Zar bútore tokuwa asé, zar bútore Allar dhor asé, manúic íba duniyait izzot faibo, ahératot izzot faibo. Subhanallah. Tokuwa hare hoó? Tokuwa hoó de Allar hókum mani sola, Allar naformanittún basa, e diyan jinisor nam tokuwa. Subhanallah. Tokuwa hare hoó de ze? Allar hókum mani sola, Allah mana goijjé de inottún basa, e dui jinisor nam ki ze? Tokuwa. Zar bútore tokuwa asé, íba duniyait izzot faibo, ahératot izzot faibo. Subhanallah. Allah Rabbul Alamine zar dilor máze tokuwa diyé, yáttun bára ar boro sombot nái. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Tokuwar fore dui lombor sombotti óilde sobse boro sombotti, hóde uggúa nekkar maiyafua. Subhanallah. Hoódde huzur nekkar maiyafua haré hoó? Allar nobi sairgán bún goyán gorér. Ek nomboror mazé formadde, ó musolmanor maiyafuain, إن أمرها أطاعته. Allar nobi formadde, nekkar maiyafuaindor sairgán gunor bútore ek nombor gun óilde, cámiye ziyánor hókum goré, maiyafua ze obostát táibo tók, bát rañdile rañdók, fuaindóre dud dile douk, ín bekkúnoré bad di, cámir hédmotor mazé, cámi ziyán hókum goré, maiyafua fura goré de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, ibá óilde bóle ek nombor nekkar maiyafua, subhanallah. Maiyafua ze obostát táibo tók, cámi hókum gorónor fúañti fúañti zodi cámir órdar fura goré, cámir hókumoré fura goré, Allar nobi formadde ibá ek nomboror nekkaror hátarot uçíbo, subhanallah. Tóile maiyafua nekkar óite ek nomboror mazé har órdar mana foribó? Allah de Allar Rosulor baade uggúa maiyafuattún sobse beci hotá mana foribó de ibá har hotá ze? Har hotá? Cámir hotá, mor muhútaram buzurgú dustó. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobi formadde, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ó maiyafuaindor jomaat ól, Allar Rosulor pak zubane formadde, ze maiyafua duniyaittú zaibar cómot de nizor cámire razi gorí zai faribó. Allar nobir pak zubane formadde, maiyafua ibá moronor fúañti fúañti Allah bóle jonnot wajib gorí dibo, subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, maiyafuattú jonnotot zaite beci ham gorá no foribó. Ekmattro sairgán zodi ham goijjé de óile, maiyafua ibálla bóle Allah Rabbul Alamine banaiyé de añcthuwán jonnot ekku cáñte maiyafua ibáre welcome goríbo, subhanallah. Hoán ham goijjé de óile? Hoán ze? Sairgán ham zodi maiyafua duniyaittú gorí giyé de óile, Allar Rosulor pak zubane formadde, añcthuwán jonnot ekku cáñte maiyafua ibáre dhak dibo, alhamdulillah. Ín ki? Ek nomboror mazé Rosule formadde, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها. Ze maiyafua ek nomboror mazé fañs ottó nomazor gun táibo, subhanallah. Ze maiyafua fañs ottó nomazi, ehón nomazi maiyafua duniyair mazé kúb beci hom milibo. Hoódde huzur hom ká mildo? Ehón maiyafua górot tákoiya beci né, náki góror baáire tákoiya beci? Rastagáñçe maiyafua beci né, náki górot beci? Nomazor thaimot maiyafua bazarot beci né górot beci? Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, morotfuaindólla ziyón mone hoó yón nomaz fori fare, mogor maiyafuainde fori fare né? مسجد او شد همه روی زمین. Allah Rabbul Alamine ummote Muhammadilla Allah bunese zaippa diyé de, ér bútore ekkán óilde fura duniyair zominoré Allah nomazor zaga banai diyé, alhamdulillah. Morotfua uggúa bazarot giyé, azan diyé mottor bazaror mosóit asé né nái? Góli ki baijjé, foijjé né no foré? Foredde ítara forer. Mor muhútaram buzurgú dustó, ó maiyafuaindor jomaat ól, ze maiyafua bazare bazare duñror, nomazor thaim óiye de óile tui maiyafua nomaz foilli né hoó sai? Ze góror maiyafua benomazi, gór yíanor mazé honódin morotfuainde pakka nomazi no óibo. Kiyá? Bekkín maiyafua loi muthé goré, hár loi muthé goré ze? Maiyafua zodi nomazi óiye de óile, cámi zeilla hóraf óibok, ibá ankori maiyafuar cesta loi nomazi boni fare né no fare ze? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanat uggúa nekkar maiyafua, yíana faní taní bekkín añárar góror bútore aigiyói, digital zug de, góror bútore thep sip diyé mottor óra aigiyói, góror bútore faní aigiyói. Allar Rosulor zomanar mazé uggúa maiyafua bóle fanír laza, hóraf luccá fua uggúa, maiyafua íbaré foólu goré, íbaré dháke dháke, íbaré fottí din das disturb goré, maiyafuaré cúzuk faile mottor ki hoó, "I love you, aññí toré muhábbot gorí." Maiyafua kintu ki nekkar dindar maiyafua. Maiyafua iín górot aiyóre nizor zamairé cíyar goijjé. Zamaiye hoódde, e biyaram yíanor cikissá óilde ek nombor nomaz, yíanor ki ze? Eilla hóraf adot asé dé, Hóraf adotottú rukibálla duniyair honó sikissá nái, ekmattro sikissá óilde nomaz. Subhánallah. Allah Robbul Alamine formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Becók, Allah Robbul Alamin formadde, hámaha pakka nomazi zodi boinno de óile, nomaze manúic ólore kiyóttu ruke ze? Buraittú ruke. Cámiye hoódde, thík asé, ítare zodi ehón dók dileyó, íte aró gorom ói zaibou de. Keén hoó ze? Fanir mazé oin dóijje de, telor mazé faní dile faní ói zaiboi. Telor mazé oin dóijje, faní dile nifibó né náki aró zolibó de? Yá yó mor muhútaram buzurgó dustó, maiyafua uggúa loi morotfua uggúa loi hóraf óiye, ítararé rukibálla zodi boka coka goillé baribó de né homibó de? Cámiye hoódde ekkán biyaramor yíanor sikissá. Maiyafuaré hoódde, ó maiyafua, ítare hobi de, ó folana, tottú zodi añáre faito mone hoó, añár cámir fise fise tíyai 40 din foijjonto tokbir ular nomaz fora foribó. Tokbir ular sáñte ki fora foribó? Íte hoódde, maríle asán córto diyódde tui. Thík asé. Eén hoói edin óite cúru goijjé nomaz fora, tokbir ula bad no der, azan din otore hoçé gólé goi. Íte bou faibálla nomaz forer de náki Allah razi goríbálla? Mogor goilleyó, íte zettót mazé nomaz forar forer, Allah Robbul Alamin ítar bútore zekkán zenar biyaram accíl, nomaze bóle manúic íbare ruki félaiye. Subhánallah. 40 din furai baade maiyafua hóbor diyé, étonor mazé maiyafuaré juab dedde, ó maiyafua, añí etodin de asé tor uore acék accílam. عشق با مردن نباشد پایدار، عشق را با حی و با قیوم دار. Mor muhútaram buzurgó dustó, ó maiyafua, etodin tor uore acék accílam, ín de asé añí duhát accílam de. Ó maiyafua, añí tor uzu ar zibonot no saiyum. Subhánallah. Mana gora foijjé né ze? Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, Allah pake formadde, "إن الصلاة تنهى." Ó musolmanor jomaat ól, zuwa kéla zodi bon goitto mone hoó, imam sábor fise tíyaiyóre 40 din nomaz foroya, zuwa kéla bon gorí faribá. Gan bazana zodi bondo goitto mone hoó, guná zodi saitto mone hoó, imamor fise zodi 40 din tokbir ular sáñte nomaz foredde óile, Allah Robbul Alamin tuáñr bútore gunar adot asé de ín bondo gorí dibo ya. Etolla maiyafua nekkar óite ek nombor gun ki laibo ze? Pakka nomazi ówa foribó. Eddin foillé óibo né? Náki pakka nomazi ówa foribó? Mor muhútaram buzurgó dustó, Allah maiyafuaindóre ziín maf din baade, maiyafua íba zetodin no more, حتى يأتيك اليقين. Yekin mani moot, moot aiyé foijjonto ki fora foribó ze? Nomaz fora foribó. Tóile maiyafua nekkar óite ek nombor maiyafua íbar bútore ki táa foribó ze? Ki táa foribó? Nomaz ki cúde maiyafuainde foillé óibo náki añárattú fora foribó? Amir sáb óle foillé óibo náki juan ólottú fora foribó? Waz fora dile honó nomaz no fori faijjum né? Zará waz fora diyó, aijjó óite touba goró Allar hañsé. Sára zibon zetodin hayat asé, etodin ki kaza no goijjum de yián? Farim né incállah? Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile ek nombor mazé maiyafua nekkar óite kiyór gun laibo? Nomazor gun. Dui lombor mazé formadde, وصام شهرها. Ó maiyafuaindór jomaat ól, Romzan Córif zodi lot faiyó de óile, maiyafua íbattú dui lombor gun, ruzar gun táa foribó. Ek nombor nomaz, dui lombor ki ze? Ruza. Tin lombor mazé formadde, وأحصنت فرجها. Nizor corom zagare hefazot gora foribó. Nizor corom zaga ki gora foribó ze? Hefazot gora foribó. Allah cúde maiyafuaindóre hefazot goitto hoiyé de corom zaga, morotfuaindóre hoiyé. Allah pake formadde, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Allah Robbul Alamine Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dhak diyóre hoódde, ó nobi, one onor morotfuaindóre, mumen morotfuaindóre hoói do, يغضوا من أبصارهم. Solafira goríbar somot de sugóre mikká gorí aza goríbolla, solafira goríbolla hoói do. Tóile age haráre hoiyé? Morotfuaindóre hoódde, ó morotfuaindór jomaat ól, bazarot zaibar cót, aibar cót, rasta bái añça uça goríbar cót, يغضوا من أبصارهم. Allah hoódde, ó muúmen morotfuain ól, tuáñra solafira goríbar cómot de sugóre mikká gorí goró, ويحفظوا فروجهم, córom zagare hefazot goríba, bibi sára, bibilla hefazot gorá no foribó. Kiyá ze, añár bibi añálla halal, añár cámi aññí, aññí zamai cámi nizor bibilla halal. Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, ó musolman morotfuain, ek nombor mazé sugóre hefazot goríbi, dui nombor mazé córom zagare, yáni zenattún, begana maiyafuaindór hañsé zai, córom zaga bebohár gorónottún, córom zagare hefazot goríba, kontrol goríba. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, ó musolmanor jomaat ól, tuáñra zudi diyan cizor añáre geranti dódde óile, hoón ze? Allar Rosule hoódde, tuáñra zudi diyan jinisor añáre ki dór? Geranti dódde óile, أضمن لكم الجنة. Rosule hoódde, aññí nobi tuáñrare jonnotor geranti dilam, subhánallah. Tóile ek nombor mazé ki? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, ما بين لحييه. Ek nombor zuban yían ore, honnán ze? E sira yían, جرمه صغير وجرمه كبير. Sira yían beci cóñço, mogor beci dhoóñr dhoóñr ki goré ze? Ham goré, ke hoó ze? Fácai gorí bouwore hoódde toré tin talak, en hoiyé, ar táibo ni ba bou? Ke hoó ze? Ze honó uggúa morotfuaye zudi nizor cámi bibire fácai gorí ki hoiyé? Talak diyé, tin talak en hoiyé, fácai gorí hoiyé de, mogor gallán ettóra, ham dhoóñr óigiyoi, sára zibonolla bou íba háram óigiyoi né náki halal táibo ze? Etolla añár muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ما بين لحييه. Ek nombor mazé zubanor sira yíanor zudi hefazot goródde óile, وما بين رجليه. Dui nombor mazé lozza están, córom zaga ziyán asé yíanore zudi begana maiyafuaindóttun eilla hefazot goródde óile, Allar nobir pak zubane formadde, أضمن لكم الجنة. Rosule hoódde, ítara Allah aññí nobi jonnotor geranti dilam, subhánallah. Allah Robbul Alomine añárare zubanor de córom zagare kontrol goríballa toufik dan gorouk. Tóile maiyafua nekkar óite tin nombor gun ki ze? Ek nombor mazé nomazor gun táa foribó, dui nombor mazé ki? Ruzar gun táa foribó, tin nombor mazé córom zaga hefazot gorá foribó. Ki gorá foribó ze? Córom zaga cámilla hefazot gorá foribó, saiyó abbar. Mor muhútaram buzurg dustó, sair nombor mazé formadde, وأطاعت بعلها, ze maiyafua nizor cámir etaat goré, nizor cámir hotá mane de óile, Allar nobir pak zubane formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, ze maiyafuar bútore sairgán gun joma tákibo, nomaz tákibo, ruza tákibo, eilla hefazot córom zaga, yáni forda táibo, sair nombor mazé cámir etaat gorá táibo. Allar nobir pak zubane formadde, فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. Añcthuwán jonnot asé de, Allah bóle kúli dibo. Ó nomazi maiyafua, ruza raikkódde maiyafua, forda goijjódde maiyafua, cámir etaat goijjódde maiyafua, ziyán bái mone hoó yían bái jonnotot zaigói faribi, zaigói faribi. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, maiyafuaindóttu jonnotot zaite asan né náki muckil? Asan, mor muhútaram buzurg dustó. Etolla Allah pake formadde, وقرن في بيوتكن. Ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra górot táko, górot táko, morotfuainde dukkín goríbo, tuáñra góror mazé ziín ham asé iín goríba, cámir etaat goríba, fañs ottó nomaz foríba, duniyaittú zonor fuáñti fuáñti Allah hóbor óite jonnotor hestán banai dibo, subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, e tokuwar baade e sobse behétor dami ciz óilde nekkar maiyafua. Nekkar maiyafuar ek nombor gun ki ze? Cámi ziyán oçal goré, yíanore mane diba óilde ki maiyafua? Nekkar maiyafua. Hónilla sóiya, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottu bibi accíl de hoó ze? 11. Añárar Rosúlottu bibi hoó? Nouwá bibi, duwá bañdir, bekkúne tutel hoó? 11. Eçé bekkúnor age foóila cúrur bibi honnúa? Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha honnúa ze? Allar Rosulor foóila bibi honnúa? No, ína no zane diya, waz no, eta tola no zane. Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Rosulor boc 25 bosór, Hozorot Khodijar boc ho bosór ze? 40 bosór. Ho bosór? 40 bosóror mazé biya goijjé. Mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nobuwot fai baade Mokkar manúic zuúne Rosulore Amin hoi lokob dil, Muhammad Amin hoi dhakito, Siddik hoi dhakito, mor muhútaram buzurg dustó, un beggún Rosulor ducmon boni giyói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kissú kissú musolman banaiyé, ítarare ratiya ekkán zagat zoma gorí nomaz cíkaito, ruza cíkaito, Islamor hókum ahákamol cíkaito, fonná cíkaito. Aite górot Rosulottú deri óito, Rosulottú górot aite ki óito ze? Deri óito, tái tái 12ta, tái tái 1ta, tái tái de asé 2ta. Eilla baze de thaimot, ó musolmanor maiyafuain ól, Hozorot Khotija rodiyallahu taala anha, Allar nobi bóle guraguri dhak dilo, "Ó Khotija," en hoi dhak donor fuañti fuañti Hozorot Khotija bóle foóila dhakor mazé Allar Rosulore doroza kúli di faitto. Subhanallah. Allar Rosule eddin fusár lodde, "Ó Khotija, tuáñttú gúm no aiyé niki? Eé? Tuáñre aññí zetobar dhak di, 1ta baze dhak dileyó, 2ta baze dhak dileyó, 3ta baze dhak dileyó, ó Khotija, tui foóila dhakor fuañti fuañti tuáñre dorozat ká lot fai, tuáñttú ratiya gúm no aiyé niki, ó sai?" Mor muhútaram buzurg dustó, Hozorot Khotija bóle dhak de hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu gúm no aiyé de no, gúm aiyé, gúm ailé mogor góror bútore añçi añçi táki. Ya Rosulallah, beci zodi gúm aiccé de óile doroza ziyán asé yíanor mazé át di, aññí de asé ettiyar mazé gúm zai félai." Subhanallah. Allar Rosule fusár lodde, "Khotija, haron ki? Engorí ká hoctho gorós?" Ó musolmanor maa boinain ól, Allar nobire juab de, "Ó Rosul, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Ó Rosul, Allah añáre, Allah Robbul Alaminor ayat, ó Rosul, añáre Kuran Córifor ayat ibáye gúm zaito no de diya, hóde ken? Allah bóle maiyafuaindóre banaiyé de, أزواجا لتسكنوا إليها. Allah maiyafuaindóre banaiyé de cámi ólore cánti dibolla. Ki dibolla ze? Mor muhútaram buzurg dustó, ze maiyafua góror baáre baáre táke, e maiyafua íbar cámir hók honódin adai gorí faribó né? Maiyafuaindór ek nombor hók óilde har hédmot gorá? Cámir hédmot gorá. Allar nobire juab de de, "Ó Rosul, Allah añáráre banaiyé de onoráre cánti dibolla. One dini dinbór hoctho goró, kafer ólor ottisar, kafer óle zulum goré, kafer óle ocánti goré, beizzoti goré. Ya Rosulallah, ya Habiballah, górot aái baade yó zodi onottú dorozar mazé tíyai táa foredde óile, ó Rosul, hailla binná kiyamotor maçor mazé zaile Allare ki juab diyum ó sai?" Etolla gúm aileyó, mor muhútaram buzurg dustó, Hozorot Khotija rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, añáttu gúm aileyó, aññí de asé ettiyar mazé gúm zai félai de." Subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, keén nekkar maiyafua deikkó né? Etolla Rosule formadde, "إن أمرها أطاعته." Cámir hókum adai goré de, fura goré de, íba óilde ek nombor nekkar maiyafuaindór gun. Subhanallah, ek nombor mazé yián. Dui nombor mazé Rosule formadde, "وإن نظر إليها سرته." Cámi duk gorí aái baade, hóran ói aái baade, sóorittú aái baade, jofottún aái baade, hamottún aái baade zodi maiyafuar uzu saiyé de óile, maiyafua en uggúa estail ektiyar goré, en uggúa muski háñci di, cámir mukottún acáni bair goré, ze acánir zoriya cámi dini dinbór duk goijjíl din ek nozorot fórai félai fare. Íba yó ki maiyafua bóle ze? Nekkar maiyafua, subhanallah. Allar Rosulor uggúa sahabi, Hozorot Abu Talha rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Abu Talha rodiyallahu taala anhu. Bouwar nam de asé bibi na Umme Sulaim. Bouwar nam ki nam ze? Umme Sulaim. Uggúa fua accíl. Abu Talha rodiyallahu taala anhu bibire hoódde, "Ó bibi, Aññí ekká duré hame zair, fuawattún ocúk óiye thík moto ke saiyó. En hoói, ó musulmanor jomaat ól, Abu Talha rodiyallahu taala anhu nizor bibiré ocúkka fua gosái di hamot giyói. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha rodiyallahu taala anhu górottu zai notóre, hotón baade fua mori giyói, fua zettót made mori giyé goi, uggúa maa nizor fua zodi mori giyói dóile, hoddúr ocánti maye buzé de, ar honikka buzé no ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, ó musulmanor jomaat ól, Abu Talhar bibittún nizor fua mara giyé de yían ocánti lailiyó. Mor muhútaram buzurgú dustó, nizor fuaré bóle gusól di, kofon di, ek kinare neçaiyéri, Abu Talha rodiyallahu taala anhur bibi góror bútore zai, góror made rañdá bará gorí, éilla baáre ziín foriskar gorá fore gorí, Abu Talha rodiyallahu taala anhu górot aibór age age hána redi goijjé, foriskar gorí, nizoré nize sáñziyóre dase smart ói roiyé. Subhanallah. Abu Talha rodiyallahu taala anhu górot ai baade fusár lodde, "Ó bibi, añár fua keén asé yá?" Bibiye bóle juab de de, "Ó cámi, alhamdulillah, onor fua agottún bare boóut bála asé." Subhanallah. Abu Talha buijjé de, macállah, biyaram ekká ki óigiyoi, fatol óigiyoi, en buzí Abu Talha rodiyallahu taala anhure bibiye bathroomor made loi zai, gusólhánar made loi zai, gusól gorái diyé. Subhanallah. Bibiye cámire gusól gorái dile suab né náki guná asé? Mor muhútaram buzurgú dustó, guná, suab, alhamdulillah. Etolla Abu Talha rodiyallahu taala anhur bibiye gusól asól gorái, éilla filetor made dostahána bisái, hána tána hábai komplít gorí, ecár nomás fori, nizor bibi bóle sáñzi fori loi, nizor cámire bedroomot golai, nizor cámire kamarar made golai, nizor bóle cámir loi mubacárat goijjé, cámir zorurotoré ki goijjé de? Fura goijjé. Fuañitta gusól asól gorí baade mon zettót made fresh ói giyói, cámire buá gorái, keén nekkar maiyafua só, mor muhútaram buzurgú dustó, bibiye bóle dhakottú buá gorái, cámittú fusár lodde, "Ó cámi, onottú ekkán hotá fusár loiyum, hoó foribó." Hodé hoiyum, hoó na, en hoiyér ar hodde maiyafuaine, "Ó cámi, honó ek górottu honó ekkán jinis zodi añára udár hísabe fainní, kiyólla ze? Udár hísabe fainní de. E ciccán ekká añáttu lager, hoddinolla udár do." En hoi ainní de ciccán, ítaror lager de thaimot zodi kúzito aiccé de óile diya foribó né noforibó? Iín añárar maiyafuainde zanibó né? Añárar maiyafuainde ki gorí de? Bet bet hañdibó de, zanibó de. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talhar bibi hoódde, "Ó cámi, ekkán ciz zodi ainné de óile, ítarattú lager de óile diya foribó né noforibó sai?" Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha hoódde, "Oboicco diya foribó." Etór made bibi hoódde, "Ó cámi, این امانت چند روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. این امانت چند روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا." Ó cámi, Allah Rabbul Alamin aññí edde onor uggúa fua amanot dil, Allattú laadde loi giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó cámi, onottú sobor gorá foribó. Subhanallah. Mor muhútaram buzurgú dustó, Abu Talha rodiyallahu taala anhu bóle, gas háille zilla dáp gorí fore, en gorí fori, bibire hoódde, "Ó bibi, one añár fua de asé morar age, añáre mozar hána hábaila, añár monor arzu fura goríla. Ó bibi, one añáre foila cúrut kiyá no hoila sai?" Ó musulmanor maiyafuain ól, Abu Talhar bibi juab dedde, "Ó cámi, Allah razi, cámi razi óile Allah razi. Aññí zodi onoré naraz gorí, fuar mara hóbor zodi ódde óile, Allah ossé naraz ódde óile, kiyamotor maçor made aññí پہاڑی پہاڑ جائیں گی، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت میں خدا ہوگا۔ Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamin joj sáb bonibá de thaimot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam eilla de asé ukil bonibá de thaimot, añí Abu Talhar bibiye Allare ki juab diyum hoó sai? Ó cami, fuar furanir mazé ailla zabai di, onore razi gorí, Allare razi goillám de, subhanallah. Ó musulmanor maiyafuain ól, Allar nobi formadde, "Wa in nazara ilaiha sarratuhu." Rosule formadde, dui lombor nekkar maiyafuaindor gun óilde, ze maiyafuar uzu cámiye saádde óile, maiyafua eén uggúa muski háñci diye, ze háñcanir zoriya cámi dine din bór duk goijjíl de, perecan óil de, e háñcani zudi bair gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibar bútore nekkarir dui lombor gun asé, subhanallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, eilla nekkar maiyafuain, Allar Rosule formadde, "Ad-dunya kulluha mata, wa khairu mata'id dunya al-mar'atus salihah." Eilla uggúa nekkar maiyafua zudi honó maincór nosibot dóijje de óile, Allar Rosule formadde, fura duniyaittún bare dami sombot faiyó, subhanallah. Manúic bóle nekkar alamot sairgán, morotfuain nekkar óite hoón alamot? Ek nombor mazé Rosule formadde, "Arba'un minas saada." Sairgán cis nekkar alamot. Ek nombor mazé, "Al-mar'atus salihah." Bibi zudi nekkar faiyé de óile, bibi ki faiyé de óile? Cámiyó nekkar, bibiyó nekkar, hóde gór yián jonnotor ekkán héstan, subhanallah. Cámiyó ek, bibiyó ek, cámi nekkar, bibi nekkar. Allar Rosule formadde yián duniyar gór óileyó, mogor yián ekkán jonnotor héstan, subhanallah. Dui lombor mazé maskanul wasi, ekkán fáror mikká gór, ekkán ki ze? Añára eçé añára zibon táile ekkán dhoór gór zurai faijjum né? Tóile fárot gór tákon, yiáno kiyór alamot? Kiyór alamot ze? Tóile fáror gór, eçé kemor mazé sára zibon táile, Amerika zailói, Yurofot zailói, añára fárot gór zurai faijjum né? Fárot gór zudi zuraitó mone hoó, eilla dhoór ekkán kúcada gór malik bointo mone óile hoçé zaa foribó? Hoçé zaa foribó ze? Arkanot zaibolla, eçé boói táile faijjum né náki zaa foribó eçé? Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore zaibolla toufik dan gorouk. Tin lombor mazé, eilla zar furusi bála, ator furusi zara asé, eilla de asé, dhákor dhukor manúic nekkar ón, dhákor dhukor manúic ki ón ze? Nekkar ón, yián óilde tin lombor. Sair lombor mazé uggúa bála suwari, bála ki? Suwari, gari dóna iya, motorsaikel dóro, añára eçé ekká motorsaikel dó zurai fari né? Ke hoó ze? Bormat accíl né no accíl bekkúnottú? Accíl, eçé faribá né? Kaá zurai faribá né? Gór zurai faribá né? No faribá. Faitto mone óile hoçé zaa foribó? Arkanot zaa foribó. Arkanot zaibolla ene hoilé óibo né náki zaa foribó? Allah bekkúnore zaibolla ki douk? Toufik dan gorouk. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre nekkaror bútore ek nombor maiyafua íba ki ówa foribó? Fordawala ówa foribó ki ze? Ki ówa foribó? Forda. Fordar hó kisím? Dui kisím. Ek nombor hoçór forda, góror bútoror forda. Dui lombor góror bairor forda. Maiyafuain bóle górottún bair ói faribó sairgán hárone. Hoón hárone ze? E sairgánor baáre maiyafua zudi górottún neille de óile, Allar nobi formadde maiyafua íba córiyotor gíra báinge. Allar Rosule, Allah pake formadde, "Wa man yataadda hududallah faqad zalama nafsah." Ó musulmanor maiyafuain ól, ze maiyafua córiyotor gíra báñgibo, maiyafua íba nizore nize zulum goijjé. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, muhaddisine ekram ókkole formadde, maiyafuain sairgán hárone górottún ki ói faribó ze? Bair ói faribó. Ek nombor háron óilde, Allar nobi formadde, ó musulmanor maiyafuain ól, ze ebadot górot táile gorá no za, góror bútor gorá no za, eilla ebadot goríbolla maiyafua górottú bair ói faribó. Hodún ebadot asé de hoçé gorí no fare? Hoçé gorí no fare ze? Mesal, maiyafua uggúattu hóc foros óiye, íba góror bútor hóc goillé óibo né? Hóc goríbolla hoçé zaa foribó? Saudi Arob zaa foribó. Tóile etolla mor muhútaram buzurgú dustó, ze ebadot góror bútore gorá no za, eilla ebadotolla Allar nobi formadde, maiyafuain górottún bair ói faribó. Ek nombor hoçé zaibolla? Ebadotolla. Kiyólla? Yéi no háçer, fordar waz no háçer. Mor muhútaram buzurgú dustó, ek nombor maiyafuain ze ebadot górot gorá no za, eilla ebadot goríbolla górottú ki ói faribó? Baáir ói fare ek nombor, dui nombor mazé formadde, maa baforé saibólla górottu ki ói faribó? Bái bari, yá hodún zamai asé dé, tor maaré saitó sailé, tor baforé saitó sailé hoóde tin talak. Ibá toré zibonolla rizab gorí diyé dé néki? Maa baforé saitó zai faribó né nofaribó ze? Egena gucthíre saitó zai faribó né nofaribó? Egena háró, begena háró. Zuúnore biyá goittó sailé honó surotot ki gorá noza? Biyá gorá noza. Uún óilde ki? Egena. Zuúnore biyá goittó sailé ki gorí fare? Biyá gorí fare. Uún óilde córiyote hoóde begena. Uún tuáñr roktor somporko óileyo, mogor uún tuáñlla ki ze? Begena. Tóile ek nombor ebadotolla górottu ki ói faribó? Baáir ói faribó. Dui nombor mazé musolmanor jomaat ól, ze ebadot góror mazé gorá noza, éilla ebadot goríbolla Allar nobi formadde maiyafuain górottu baáir ói faribó. Ek nombor ebadotolla, dui nombor mazé maa baf saibólla, tin nombor mazé Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, maiyafuattú biyaram óiye dé óile sikissá goríbolla maiyafua ibá dhaktor hañsé zai faribó. Zaibar cómot mazé keéngorí zaa foribó? Sair nombor mazé formadde, maiyafuattú bafó nái, báiyo nái, fua nái, egena gucthír honó uggúa morotfuain maiyafua ibáre hábaibolla, bazar aní dibolla, thiañ foicá dibolla, górbari solaibolla, maiyafuattú honó morotfuain nái dé óile, ó musolmanor maiyafuain ól, maiyafua ibá bóle górottu baáir ói faribó. Haron hoówa óiye? Hoówa óiye? Háziri do ek nombor, ek nombor kiyólla? Ebadotolla. Ek nombor kiyólla? Ebadotolla. Dui nombor, maa baforé saibólla. Tin nombor, sikissá goríbolla. Tin nombor kiyólla? Sikissá goríbolla. Sair nombor mazé honó morotfuain nái dé óile étor mazé ki gorí faribó? Yá hodún asé dé, hoóde tui zane solzuraito, aññí ekkeçe gór gán sói gorí. Ibá asé né sair nombor bútore? Ibá asé né? Hoóde toré zaile ekká hom gorí dibó né? Aññí zai hoiyóre hodún beçiyan habil kuwala de, ki kuwala de? Habil kuwala de, ítara di feçá no feçá? Solzurai zade udu hoijja de de. Morotfuain ká di asé, hoilé gas surai de dekí duwa. Hoóde yá morotfuain diye niya, morotfuain dite dite dui lain diye, ítara ar bordac no goré. Hoóde morotfuain ká dóriya. Yá, éilla hodún asé yá. Tóile sairgánor bútore ín asé né? Asé né? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, salasatun qad harramallahu alaihimul jannah. Ó musolmanor jomaat ól, tin kisíma maincólla bóle jonnot háram. Ho kisímalla? Ho kisímalla? Tin kisímalla jonnot háram. Ek nombor mazé mudminul khomor, mod hóiya, gaza hóiya, nicá hóiya, baba hóiya, tablet hóiya. Allar nobi formadde, zetodin foijjonto sári di touba no goros, e nicá hánar obostát moijjé dé óile, Allar nobir pak zubane formadde jonnot háram gorí diye. Dui nombor mazé wal aq, maa bafor naformani goróiya ólolla. Halla? Maa bafor naformani goró duwa. Obazi, ami sóo óile no háçibo, baforé duk di di, baforé ekkinari di, maa bafor naformani goró dun Allah. Allar nobi formadde jonnot háram gorí diye. Tin nombor mazé formadde, waddayus, ó musolmanor jomaat ól, ó morotfuaindolla jonnot háram, zuúnore córiyotor bacár mazé doyus buli hoó, doyus hoó de, allazi yuqirru fi ahlihil khubusa. Ó morotfuaindor jomaat ól, ze honó ekkán hamor mazé maiyafuaré muntu de, maiyafua bebohár goré, maiyafuaindolla open doroza kula, uar góror baáror doroza, bútoror doroza, hon aiyér hon zar, iínor honó hísab nái. Zar loi mone hoó tar loi zai faribi, zar loi mone hoó tar loi dhong mackari gorí faribi. Éite bordac gorí fare dé óile, Allar nobi formadde tar nam doyus. Ó doyus, tolla Rosule formadde tolla yó jonnot háram. Ítalla yó jonnot ki ze? Háram. Mor muhtaram buzurg dusto, étolla maiyafuain górottu hoóanolla baáir ói faribó dé? Hoóan? Ek nombor háziri do, ek nombor kiyólla? Ebadotolla. Dui nombor, maa baforé attiyo sózon saibólla. Sañto báiyor saitó zai faribó na? Sañto bái egena né begena? Hálato bái egena né begena? Talto bái egena né begena? Zeçato bái egena né begena? Ín ke begena óito? Ín egena, thík asé, rokto somporko, córiyote hoódde begena, córiyote hoódde ki ze? Háli egena né begena? Yá uggúa diyó de obazi, zedún asún bekkún loi zagói de Kossó Bazar. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dusto, háli egena né begena? Begena. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, éilla egena begena forok no goré de, únor nam doyus, e doyusolla Allah jonnot háram gorí diye. Tóile hoóan harone baáir ói faribó? Ek nombor kiyólla? Dui nombor, maa baf saibálla. Tin nombor, sikissá goríbolla. Sair nombor, honíkka nái de óile íba yó ham goríbolla, sóori goríbolla, faribó no faribó? Mogor corto asé diyan, hoán. Ek nombor mazé formadde, يدنين عليهن من جلابيبهن. Ó maiyafuaindor jomaat ól, sairgán haroné gorottún bair ói faribi. Thík asé, thík asé. Mogor يدنين عليهن من جلابيبهن. Ó maiyafuaindor jomaat ól, matá óite théng foijjonto tottú guriyóre bair ówa foribó. Sairgán haroné neeli faribó, neelibár niyom óilde diyan. Hoán ze? Neelibár niyom óilde hoán? Diyan. Ek nombor niyom ki? Maiyafua íba gorottú neelibár cómot de matá óite théng foijjonto jilbab hoó de ekkán sadororé, ze sador gaat dile maiyafua hottót diyan buzá no za, maiyafuar dizain za no za, maiyafua cúndor fon ó, éilla ekkán matá óite théng foijjonto añárar hotár mazé sunnoti burha gaat di maiyafua íbattún bair ówa foribó. Maiyafuattú ki ówa foribó ze? Yá hodún burhaye gaat diye né, border gán kúla rakí. Maiyafuaré cúndor lage ki cehera sai náki fis sai? Keén hoó ze? Maiyafua uggúa fisé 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 zar. Zai saá de bazi muúntu giyé de dattún neelaiya. Íba hábcir dóilla. Ar zibonot saibó né íbar kiyá? Kiyá? Kiná haçe de? Cehera ná haçe de. Etolla añár muhútaram buzurgó dustó, ó musulmanor maiyafuain ól, Allah hoódde neeli faribi. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuaindor jomaat ól, neeli faribi, ocubida nái. Neelibar cómot de ek nombor, matá óite théng foijjonto guri bair ówa foribó. Ek nombor yián, ek nombor ki de? Matá óite ki foijjonto? Matá óite théng foijjonto. Ade cehera asé né eçé? Kiyá? Cehera nái? Cehera asé. Hoó dui nombor ki? Allah Rabbul Alamin formadde, ولا يبدين زينتهن. Ó maiyafuaindor jomaat ól, ek nombor neelibar cómot de matá óite théng foijjonto guribi. Dui nombor mazé, ó maiyafuaindor jomaat ól, tor cúndor zen zahér no fán, tor cúndor ar zone no deké fán, éilla gorí bair ówa foribó. Éilla gorí ki ówa foribó ze? Ei sáb huzur, añárar gún neeli faratto yá burha gaat di no lodde no né? Añárar maiyafuainde gaat deddún burha loi, e burha forda óibo né náki no óibo? Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار. Rosule formadde dui kisíma manúic jahannami. Hone hoiyé de? Rosule jahannami hoiyé de manúic únoré, e duniyar mufti beggúne zodi certificate de jonnotor, jonnotot zaibo na? Keén hoó ze? Allar nobi formadde, صنفان من أهل النار. Dui kisíma manúic ki? Jahannami. Rosule formadde, لم أرهما. Ún añár zobanat nái, aññí no dekí. Rosule e zobanat no deké, mogor yá aibó de yián hone deikké? Rosule hoódde ún ahéri zobanat aibó de, قوم معهم, ek kisíma ún, zunor átor mazé معهم كاسيات، معهم. Allar nobi formadde, قوم معهم سياط كأذناب البقر. Ek kisíma manúic ún, zunor átor mazé gorur lesor dóilla laçí táibo, gorur lesor dóilla ki táibo? Laçí táibo. يضربون بها الناس. Pawar eddúr faile eddúr tún goré, pawar estemal gorí gorí manúic ólore mara dóra goré. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, éilla ar zon niroho manúicore mare de, zulum goré de. Allar nobi formadde manúic ún jahannami. Ún ki bole ze? Etolla Rosule formadde, اتق دعوة المظلوم. Tuáñra mozlumor bodduattú baiccó, فإن بينها وبين الله حجاب. Mozlum edde Allar dormiyanor mazé hono partisan no táke. Hono manúic zodi niroho manúic ólore zulum goijjé de óile, Allah bole cáte cáte action bodola loibo. Subhanallah. Etolla añár muhútaram buzurgó dustó, ek nombor honnún jahannami? No mate? Honnún ze? Zará manúic ólore, niroho manúic ólore ki goré? Zulum goré, pawar nái buli, kómota nái buli, fotibad gorí no fare, dhang dhang manúic ólore mare. Allar nobir pak zubane formadde, ó musolmanor jomaat ól, يضربون بها الناس. Ún ki bole ze? Jahannami. Ún óile ki? Ek nombor ún, dui nombor mazé honnún? ونساء كاسيات عاريات مميلات. Dui nombor mazé ó maiyafuain jahannami. Bála. Dui lombor mazé formadde, "ونساء كاسيات عاريات." Ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, dui lombor mazé ó maiyafuain zune hoór finde lenda, Allar nobi formadde, maiyafuain uno jahannamiya. Hoór finde bóle ki bóle ze? Lenda yó. Rosule formadde maiyafuain un ki? Jahannami. Muhaddisin ekram óle tin dhoilla gorí buzaiye. Ek nombor mazé ó maiyafua hoór findí bade lenda, ze maiyafua oddók gúijje, oddók no gure, oddók gúijje, oddók no gure. Maiyafuaindor forda hoddúr? Forda tin kisím. Ek nombor baáror maincór forda, dui nombor gútoror baf mar muúntu forda, tin nombor mazé tamam musolmanor ekkán ki asé? Forda asé. Maa bafor muúntu forda mani, maa bafor muúntu cehera kúla rakí faribó. Maa bafor muúntu honó cehera bon gorí raká foribó né? No foribó. Maa bafor muúntu ki rakí faribó? Cehera kúla rakí faribó. Tóile mor muhútaram buzurgó dustó, musolmanor jomaat ól, báiyor muúntu cehera kúla rakí faribá, zuún tuáñr mohorom, tuún egena únor muúntu cehera kúla rakí faribó. Dui lombor mazé Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, ó maiyafua hoór findí lenda, ze maiyafua oddók gúijje, oddók no gure, rastar mazé ene ene legai, ke hoó ze? Maiyafuain un formadde, ó musolmanor maiyafuain ól, Allar nobi formadde, oddók guri, oddók no guri, begena morotfuaindor muúntu asódde óile, tor at dahá zadde óile, théng dahá zadde óile, cehera zodi dahá zadde óile, Allar nobi formadde, tui jahannami. Ek nombor mazé maiyafua íba jahannamiya. Ek nombor mazé mardud, dui lombor mazé ze maiyafua hoór finde, hoór findí bade lenda, Allar nobi formadde maiyafuain une ki bóle ze? Jahannami. Dui lombor mazé hóde ó maiyafua hoór findí bade lenda, ze maiyafua ene hoór finde né, mogor hoórgín fatol fatol, gar samra dahá za, maiyafuar rong dahá za, maiyafuar cúndor dahá za, maiyafuar sul dahá za. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tui hoór findíleyó كاسيات عاريات. Allar Rosule formadde, maiyafua íba hoór findíleyó, ze hoóror uottú dai maiyafuar átor rong dahá za, kec dahá za, maiyafuar sul dahá za, maiyafuar dahá za, ehónco dahá za. Allar nobi formadde, maiyafua íba hoór findí lenda ya. Hoór findí bade bóle ki ze? Lenda. Tin lombor mazé maiyafua hoór finde né, ene dhañçoyó finde, furussafó finde, mogor maiyafua íbar gaa ziyánor gaa yían fúli giyói, ke hoó ze, eén thait gorí finde de, ze thait gorí findonor zoriya maiyafuar dhuá hottór, maiyafuar keil hottór, maiyafuar sína hoddúr usol, yián zodi alok gorí dahá zadde óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, tuiyó dahá ze hoór findí lenda ya. Íbayó hoór findí ki ze? Lenda. Hoóne ya? Tinnán. Sair lombor mazé formadde, مميلات مائلات. Maiyafua íba hoór finde dhok daháibolla, ki daháibolla ze? Hoór findí findí rastar mazé uggúa uggúa dhoók de. Eéne íbattú neela no foillé uggúar ki sa? Neeli sa. Kiyá? Duanor mazé hodún boói táikke dua, ítara ekkána gorí ki goré fán? Íba hoór finde de ín ekká deké fán. مميلات مائلات. Íba ar zonor ikká luk dahá de, íbar ikká aibólla. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, tottú rastat aitó mon no hoilé aiyós. Hodún maiyafuain asé de, eén gedde, no lore de ebbe. Ke hoó ze? Hoó de no lore de. Mor muhútaram buzurgó dustó, éilla maiyafuain uno jahannami, رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Ó maiyafuain jahannami, ze maiyafuar suththali, uñçór suththali dhoilla zúñçar baindé de, ki hoó ze? Ya matá uggúa bañdé de, nekap fudín bañdé de, bainte, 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 uore kiyór dhoilla gorí felaiyé ze? Uñçór suththali dhoilla gorí felaiyé. Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafuain, tuiyó dahá ze hoór findí lenda, tuiyó jahannami wala, يدخلن الجنة. Rosule foóila jahannami hoiyé, ebar mazé hoódde, e uottú hoiyé de, manúic ólore mare de, hoór findí lenda táa de, thait fit hoór findé de, éilla oddók kúla oddók gúre de, éilla fatol hoór findé de. Ó musolmanor maiyafuain ól, Allar nobi formadde, ولا يدخلن الجنة. Maiyafuain hoçé no zaibó bóle ze? Jonnotot no zaibó, no zaibó. ولا يجدن ريحها. Jonnotot no zaibó, no zaibó. Allar nobir pak zubane formadde, maiyafua íba bóle jonnotor kúcbu edde no faibó. Manúic uggúa jonnotot zaibor bóle 500 bosór zeddúr dure, eddúr duróttu zai. Mesal, Yíanttú lóti hísab goillé 500 bosór zaiyóre zeddúr foóñsibó, eddúr duróttu tái jonnotot zaibar age jonnotor kúcbu fa, subhánallah. Mogor mor muhútaram buzurgú dustó, ó musulmanor maiyafuain ól, tui zodi hoor fiñdí bade lendhot óile, oddók gúijje oddók no goródde óile, córiyote hoiyé dilla, forda zodi no goródde óile, Allar nobi formadde maiyafua íba, ولا يجدن ريحا, jonnotot no zaibó, no zaibó, jonnotor kúcbu oddó no faibó. Hétolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine añárar maa boinaindóre dunu kisimor forda gorí duniyaittún zaibálla toufik dan gorouk. Fordar ho kisim hoilam de? Dui kisim. Ek nombor forda, hoçiyar forda? Góror bútor forda mani, góror máze honó uggúa begena morotfuare openli aibálla ki no don? Ejazot no don. Góror máze aá foredde óile onumoti loi ki gorá foribó ze? Dhúka foribó. Ek nombor forda yían. Dui nombor forda óilde górottu neeli faribá, mogor neelibar cómot máze córiyotor burhá gat diya foribó. Dui nombor máze neelibar cómot máze no saziyóre ki gorá foribó ze? Bair ówa foribó. Ei yían óilde dui nombor forda. Allah Rabbul Alamine añárar maa boinaindóre dunu kisimor forda gorí duniyaittún zaibálla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.